Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ кӑҫал вырсарникуна лекнипе Пӗлӳ кунне ҫӗршывра паян уявлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче республикӑри пӗлӳ учрежденийӗсенче 274 пин ытла ҫамрӑк парта хушшине ларӗ. Вӗсенчен 27 пин те ҫичҫӗрӗшӗ пӗрремӗш класа тата пӗрремӗш курса кайӗҫ. Чӑваш Енре ҫӗнӗ шкулсем те уҫӑлчӗҫ. Паян Шупашкарта 57 пин ытла ачашӑн ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑ ятпа шӑнкӑрав янӑрать. Пин те ҫӗр вӗренекен ҫӗнӗ ҫуртра пӗлӳ илӗ. Волжский виҫҫӗ микрорайонта пиллӗкмӗш гимназин корпусӗ уҫӑлать. Ӑна иртнӗ ҫул пуҫламӑшӗнче тума тытӑннӑ. Укҫа-тенке федераци, республика, хула хыснисенчен уйӑрнӑ. Ку шкулта ахаль вӗренӳ класӗсемсӗр пуҫне мастерскойсем, лабораторисем пур. Ачасем мӗнпе кӑсӑкланнине кура тӗрлӗ енлӗ аталанма майсем туса панӑ. Физкультура корпусӗ уйрӑм, унта бассейн та пур. Пиллӗкмӗш гимназин ҫӗнӗ корпусӗнче сусӑр ачасем вӗренӗвне йӗркелессине те шута илнӗ. Сывлӑх енчен хавшакраххисемшӗн нимӗнле чӑрмав та пулмӗ. Тӗп хулари юсаса ҫӗнетнӗ 61-мӗш шкулта ачасене йышӑнчӗ. Мӗнпур ӗҫе тума республика хыснинчен 44 миллион, хула хыснинчен 43 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак ҫурта 56 ҫул каялла хӑпартнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче кунта каҫхи шкул пулнӑ. Халӗ ӑна тӗпрен ҫӗнетнӗ. Чӳречесене, алӑксене, коммуникаци тытӑмне улӑштарнӑ, урай сарнӑ, стенасене сӑрланӑ. Унсӑр пуҫне ҫурт тӑррине юсанӑ, шкул картишне те тирпей-илем кӗртнӗ. Ачасем валли спорт лаптӑкӗ йӗркеленӗ. Иккӗмӗш корпуса уҫни 61-мӗш шкулта вӗренекенсен пӗр пайне пӗрремӗш сменӑра пӗлӳ илме май парӗ. Паянтан пуҫласа вара саккӑр тата вунпӗрмӗш классем ҫак ҫӗнӗ корпусра вӗренме тытӑнӗҫ. Эпир уншӑн питӗ хавас. Эпир кӑна мар, ашшӗ-амӑшӗ те. Мӗншӗн тесен ҫӗнӗ корпус питӗ хитре. Хитре кӑна мар, унта шкул материалӗсем те питӗ хатӗрленӗ. Кабинетсенче пӗтӗм условисем пур. Апат ҫимелли те пур столовӑй. Етӗрнере те ҫӗнӗ шкул уҫӑлчӗ кӑҫал. Капмар та илемлӗ виҫӗ хутлӑ ҫурта вӗренӗве аталантармалли патшалӑх программи пулӑшнипе хӑпартнӑ. Мӗнпур ӗҫе тума 169 миллион ытла тенкӗ тӑккаланӑ. Ҫӗнӗ шкул йӑлтах хальхи саманапа килӗшсе тӑрать. Пӳлӗмсем ҫутӑ та пысӑк. Компьютер класӗ, спорт залӗ, интерактивлӑ доска пӗтӗмпех ачасем валли. Ҫутӑ, илемлӗ, хитре шкулта пурте пӗрремӗш сменӑра вӗренетпӗр. Лайӑх пулать ашшӗ-амӑшсене те, ачасене те. Кӑҫал кунта парта хушшине 325 ача ларчӗ, вунултӑ учителе ӗҫе илнӗ. Йӗпреҫ районӗнче вара кӑҫал 2591 ача шкула каять. Вӗсенчен 263-шӗ пӗрремӗш класа. Районти пур шкулта та пӗр сменӑпа вӗренеҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче районта 25 вӗрентӳ учрежденийӗ ӗҫлеме пуҫлать. Вӑл шутран 13 шкул, тӑхӑр ача сачӗ, виҫӗ хушма пӗлӳ паракан вӗрентӳ учрежденийӗ. Вӗрентӳ тытӑмӗнче ҫӗнӗлӗхсем те пулса иртеҫҫӗ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗ тӗлне Ирҫе Ҫармӑс шкулӗпе ача садне пӗрлештерчӗҫ. Тата шкула шкул Паркне ҫӗнӗ автобуссемпе те тивӗҫтерчӗҫ. Вӑл пӗрремӗш номерлӗ вӑтам шкулпа Ирҫе Ҫармӑс шкулӗсем ҫӗнӗ автобуссене тивӗҫрӗҫ. Ку пӗтӗмпе 4 миллион укҫа уйӑрчӗҫ ҫакна йӗркелеме. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче шкула каякан ачасен шучӗ ҫулран-ҫул ӳссе пынине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Алексей Енейкин, Виктор Степанов, Семен Антонов.